Шумбрачи! Мон Никита Цыганов. Мон эрян Саран ошсо. Монь кемгавтово иеть. Тонавтнян котоце классо, кемгавтовоце гимназиясо. Зярыя иеть мон тонавтнян эрзянь кель. Теньсэ монень лезды монь бабам. Течи сон сась миненек инжекс. Минь карматано кортамо эрзянь раськеде. Бабай, косо эресть эрзятне кезэрень шкане? Кезэрень шкане эрзянь раськень эрямо таркатне ульнесть пек келейть. Сынь сравтовсть келейгадсть неень шкань Нижегородской, Пензенской ды Рязанской буень малава. Теде кортыть оштнень лемест, примеркс, Рязань, Эрзянь, Арзамас, Эрзянь Мастор, Пенза, эрзянь тейтерень лем Пиянза. Нижней Новгородонть эрзятне икеле лемдясть Обран ошокс. Ламо велеть лемдязь эсест ушодыцяст лемсэ, примеркс, Сабаево, Сабан, Атяшево, Отяж, Кочкурово, Кочкур, Кемля, Кемаль ды ламо лият. Истя жо эрзянь валтнэ кадовсть эрзянь эрькень, леень, паксянь виртнень лемтнесэ. Примеркс, Инерка, ине эрьке. Равлеенть икелень эрзянь ломатне Волгалеенть лемдизь Рав леекс. Кода кортыть историктне, кода ушодозь Золотой Ордась, эрзянь Олячинь вечкиця ломатне сынь эзть кадово татаро-монголтнэнь кедест алов и кемголмоце пингстэ тусть эрямо якшамо ёнов виртнес, истя полавтовсь сынст эрямост. Кода анокстасть ярсамопель? Ну, чарькодеви, што сынь эзть сока эзть виде, эзть касто сюро, эмежть. Сынь ярсамопеленть анокстасть вирьстэ. Вирьсэ се шкатнестэ ульнесть ламо ракшат, оленть, лость, нумолот, кундсесть вирень нармунть и пурнасть нармунень алт. Теде башка кизна вирень полянатнева кочкасть кстыйть, инзейть, умарть, сёксёнов кенерильть пешть. Истя андылизь эсь пряст. Кода содасынек, ломатне стараясть эрямс лей маласо, кода Ока примеркс Сура ды лия покш лейтнень малава, и вишка лейтнень берёккаяк. Кода кортасть икелень кезэрень ломантне, лейтне пешксельть калдо. И калонь кундасть иень перть. Теде башка пурнасть медь. Мекшне чувтонь ундонь потс пуиль цотат и кандыль тозо медь. И телень самодо икеле ломантне пурнасть медь и сатыльть теде медесь тенст иень перть. Истя трясть пря. Ярсамс ульнесь мезде се шкане эрзятненень. Кодамо пазнэнь кемсть эрзятне? Так. Эрзятне икеле ульнесть язычникть. Христианствадонть икеле сынст прявт пазось ульнесь Инешкипаз. Сехте сеедьстэ сынь сонянзэ пшкалесть и кемсть, што весе парось моли сонзэ пельде. Теде башка, эрзянь раськенть ульнесть пертьпельксэнь эрьва ёнксонь пазост, примеркс, вирень паз, леень, чинь, модань, Ракшань, ведень ульнесть. И весе сынь кемсть, что весе парось моли Пазонть пельде. И пек бажась, штобу а кежиявтомс Пазонть, штобу сон сынест свал кучоволь парочи. Кодат ульнесть праздникест эрзятнень? Эрзятне праздникест сюлмазь Пазонь кемеманть марто. Эрзянь праздник течимечис кадовсь раськень озкс лемезэ. Сон ней ютавтневи колмо иес вераз, умарьковонь омбоце субутасто. Большеигнатовской буесэ. Те праздникентень пек анокстасть. Васняяк анокстыльть од оршамопель, од мазый оршамопель. Пидильть, стряпильть эрьва кодамо ярсамопель. Истямо мезде ярснесть эрзятне икеле. Весеменень ёвтыльть, что праздникесь карми ютамось, зярдо карми ютамо праздникесь. И кочксильть веледе ушосо покш поляна, мазый поляна, и тов сыльть весе ломантне. Праздникенть ушодылизь озксо, кирвазтильть штатол, И Пазонтень ёвтыльть покш сюкпря весементь кисэ, мезе ульнесь парось иень перть. Мейле туиль кедьга якамо брага кечесь. Мейле симить, ярцыть анокстазь ярсамопельденть. И теде мейле Пазонтень кортыльть пшкадема марто. Сынь энялдсть, штобу чачоволь сюро ламо, штобу шкастонзо улевель пиземе, штобу чачоволь шумбра эйкакшт, штобу эрзянь раськесь ламолгадоволь, штобу весе эрявольть Шумбрачисэ. Истя эрясть минек раськень ломантне кезэрень шкане. Сюкпря, бабай, седе ламо кармить содамо эрзятнеде. Вастомазонок. Вастомазонок.